llegó la nieve. Bueno, decidimos parar porque ya la tormenta está pegando en esta área. Estamos en Virginia y no queremos adentrarnos donde va a estar la nieve más pesada. Y el aviso de riesgo es desde ahorita hasta las 7 de la noche. Así que mejor, este día vamos a descansar. Y ya mañana que estén limpios los caminos, seguimos. Está frío, pero está rico. Pero sí, con la nieve, el frío, el aire y el hielo negro no se juega. Así que mejor parar. Mejor nos vamos a ver movies. Yay.